Mna ke kuba ndingenamona, hayi, uba le mali sinibheja ngayo ngakuyibhadlele wenza into ebonakalayo, wakhe noba zii-flats, loo nto inokwazi uphinde kwengenisela imali. Ngoba at the age of 50 years emntwini wasetyeni yaphela imali. Kuphela kwayivalue le yakhe apha emadodeni. Hayi, uyabona le nto? Ndiyazi kakuhle nantsi. Kuphela kwanto ubone seyingumfazi ndodanye. Akasalaqazi nalapho seyifumana nje ezo sentanyana kule chap. Ngoba phela livelu emadodeni. Kondoda isamjonga yayo. Ithi gqitha emadodeni akamjongi nomjonga, amadoda ajonga ecaleni. Esezo uyibona indoda ufuna ukuqeda ingathi ingabonani naye. Igade ke loo nto, igade kakhulu. Sebenzisa umbhejo kwinto ebhadlileyo.